deliciosas, ricas y finas, son 3 libras por 2000 pesos. Vamos a comer uvitas deliciosas, 3 libras de 2000. Vamos a comer uvitas deliciosas, ricas y finas, 3 libras le dan en 2000 pesos. Son chilinas ricas y finas, 3 libras y 2000. Son 3 libras le dan en 2000 pesos. Vamos a comer uvitas, son 3 libras por 2000. Los que les gusta comer bueno, los que les gusta estar empanadas, son 3 libras de 2000 pesos. Son chilinas deliciosas, 3 libras de 2000. Son 3 libras de bachillerato, 2000 pesos, 3 libras de 2000. Vamos a comer uvitas, me llaman dulce de empanada, me dan que son 3 libras de 2000 pesos. Chilinas deliciosas, ricas y finas, 3 libras de 2000. 3 libras de 2000 pesos, chilinas deliciosas, 3 libras de 2000.